Maibé pergunta ne'ebé públiku ne'ebé agora foti mak, tanbasá Fretilin sei hanesan, entre aspas, dúvida ba iha prosesu ne'ebé besik atu hotu ona? Karik ita, doutór la reprezenta partidu, mas karik iha opiniaun hanesan ema tékniku. Ha'u, sin, ha'u hakarak reitera, sin, faktu katak ha'u la reprezenta partidu. Sin, sin. Iha momentu ida-ne'e atu ko'alia, sin, kona-ba asuntu ida-ne'e, ne'e. Maibé, tuir buat ne'ebé ha'u komprende hanesan militante, sin, partidu nian. Sin. Problema boot liu ne'e mak ne'e. Ita foti desizaun ne'ebé implika riskus la'ós de'it ba jerasaun agora, maibé ba jerasaun sira oin mai. I informasaun ne'ebé hato'o, é klaru ke hato'o iha públiku, hato'o iha fatin barak ona, la sufisiente atu ita bele haree ho klareza dalan ne'ebé ita la'o ne'e loos duni ka lae. Ne'e buat ne'ebé ha'u entende, retisénsia ka, Ne'e signifika doutór mós iha dúvida iha prosesu ne'e? Em princípio, dadus ne'ebé tau iha meza ne'e, ne'e la demonstra sustentabilidade ba desizoens ne'ebé ita foti. Mas, doutór, hanesan Primeiru-Ministru iha momentu ne'ebá, mós sai inisiadór ba prosesu ida-ne'e, koretu, atu bele to'o rohan. Koretu. I istória hakerek katak doutór Rui Maria de Araújo, hanesan, ita bele dehan katak ema ne'ebé, la diretu, indiretamente apoia. Depois de sai tiha husi governu, sei iha dúvida, doutór? Ita presiza diferensia buat balu iha ne'e. Fronteira marítima, buat seluk ida. Buat seluk ida. Kadoras mai Timor-Leste, buat seluk ida. Seluk ida. Agora, risku asume 56,6% ne'e, ne'e asuntu ketak ida. Ne'e risku. Risku iha saida, doutór? Risku ne'e, ne'e ita sai na'in ba 56% do patrimóniu. Sin. Ne'e signifika, primeiru, ita gasta osan para hola patrimóniu ne'e, ne'e buat ne'ebé ita halo tiha ona. Sin. Maibé investimentu ne'ebé sei halo ne'e, ne'e mós 56%, ita hanesan na'in tenke tau. Iha ona esplikasaun barak kona-ba kestoens fonte de finansiamentu, maibé dala ida tan ha'u hatete, dadus ne'ebé tau iha meza ne'e la sufisiente atu hatudu katak dalan ne'ebé ita foti asume risku ida-ne'e loos ona ka seidauk. Ida-ne'e mak tuir ha'u-nia haree sei sai problema. I pontu seluk tan relasionadu ho ida-ne'e, ha'u-nia hanoin mós katak dadus sira-ne'e karik iha, karik iha, seidauk iha partilla ida ho líderes nasaun nian. Iha, iha, iha. Líderes nasaun nian, ita tenke hatete katak ita iha responsavel másimu nasaun nian, Prezidente da Repúblika. Ita iha Primeiru-Ministru. Ita iha ema ne'ebé ke Primeiru-Ministru ou governu fiar. Agora, se opozisaun, hanesan partidu opozisaun iha karik iha devér ou hakarak atu mós hatene ou tau iha meza dadus ne'e iha, iha ka lae, atu bele halakon dúvida sira-ne'e, buka hatene iha ka lae. Hanesan militante, prontu, hanesan militante. Ha'u lakohi atu komenta ida-ne'e. Sin. Maibé iha ámbitu konsensu. Sin. Ba kestoens de interese nasionál ne'ebé ohin ita ko'alia ne'e. Sin. Ha'u-nia hanoin iha dalan para atu halo ida-ne'e. Líderes istórikus sira. I depois ida-ne'e iha mós relasaun ho buat ne'ebé ohin ita komenta tiha ona. Sin. Demokrasia reprezentativa indireta. Ita hotu hatene katak partidus polítikus, sin, iha líderes. I maioria dos líderes dos partidos políticos ne'ebé iha reprezentatividade boot iha ita-nia rain ne'e, ne'e líderes istórikus hotu. Sin. Dalan ida atu tuir ha'u-nia haree, sin, atu tau dadus sira-ne'e iha meza. Se, por ezemplu, iha buat balu ke kestoens konfidensiais, buat sira-ne'e hotu. Não custa nada líder sira tuur hamutuk partilla informasaun ba malu. Porque ha'u hanoin ne'e dalan ida ke bele disipa ka halo lakon mal-estar ho dúvidas sira ne'ebé iha. Ha'u fiar katak parte hotu iha intensaun di'ak. Maibé wainhira informasaun la sufisiente, susar tebetebes atu bele foti desizaun ne'ebé informada. Informed decision ne'e importante, iha kestoens ne'ebé iha implikasaun ba la'ós de'it ba jerasaun atuál, maibé ba jerasoens futuras.